Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Строительствӑри аукционсем республика хыснине 38 миллион тенкӗлӗх ытла тупӑш панӑ, палӑртӗҫ правительствӑра. Атӑл леш енчи ҫуннӑ вӑрмансене чӗртсе тӑратаҫҫӗ. 1020 гектар ҫӗр лаптӑкне йывӑҫсем лартнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районне модернизацилемелли план, Чӑваш Енри ветеринарин службин ӗҫ-хӗлӗ, Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр патшалӑх программи. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва пуҫланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене пурнӑҫламашкӑн йӗркеленӗ аукционсен пӗтӗмлетӗвӗсем ҫинче чарӑнчӗ. Палӑртнӑ тӑрӑх, республика хыснине 38 миллион тенкӗлӗх ытла тупӑш кӗнӗ. Ҫавӑн пекех 2014 ҫулта вунӑ аукцион йӗркелесе ирттернӗ хыҫҫӑн республика бюджетне 39 миллион ытла укҫа кӗнӗ. Унсӑр пуҫне тата тупӑш 46 миллион ытла пулмалла. Пӗтӗмӗшле кӑҫалхи бюджета пурӗ 85 миллиона яхӑн укҫа кӗнине палӑртса хӑварчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пынине палӑртса хӑварчӗ. Аукционсене йӗркелесе ирттересси те ҫӳллӗ шайра пулса пырать. Унсӑр пуҫне Михаил Игнатьев 2008, 2010 ҫулсенче ирттернӗ аукционсен кӑтартӑвӗ пирки те чарӑнса тӑчӗ. Кӑтартусем тӑрӑх 16 аукционран республика бюджетне пӗр миллион тенкӗлӗх тупӑш кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗ чыссӑрла хӑтланса халӑха тӗрӗс мар хыпарлани ҫинчен асӑнчӗ. Республикӑри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсемпе тӗлли-паллисӗр усӑ куракансенчен хӑшӗ-пӗрин лицензирен уйрӑлма тивӗ. Паллах, организацисем ҫавӑнпа килӗшесшӗн мар. Михаил Игнатьев никама та улталаманнине, саккуна пӑсса ӗҫлеме ирӗк паманнине, малашне те ҫакӑн пек уҫҫӑн ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Ларура Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин Сӗнтӗрвӑрри хулинче 2020 ҫулччен ҫӗнетессипе инвестици планӗ пирки калаҫу хускатрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пысӑк хуласене аталантарас тӗлӗшпе ҫитес вӑхӑтрах федераци бюджетӗнчен 32 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнине пӗлтерчӗ. Ҫак программӑна кӗрсе юлас тесен ӑнӑҫлӑ программӑсем хатӗрлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Александр Петров. Республикӑра вӑтам ӗҫ укҫи 20 тенкӗрен иртнӗ. Чӑвашстат утӑ уйӑхӗнчи кӑтартусене кура ҫапларах пӗтӗмлетӳ тунӑ. Кӑҫалхи нарӑс утӑ уйӑхӗсенче тӳленӗ вӑтам шалу 20 те 304 тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм 9% ҫурӑ. Ӗҫ укҫи виҫи пысӑкрах хӑвӑртлӑхпа республикӑри вӑтам кӑтартусенчен ялта, сунарпа вӑрман хуҫалӑхӗнче ӳснӗ, 14% яхӑнах. Транспорт хатӗрӗсемпе оборудовани кӑларнӑ ҫӗрте 16 процент патнелле. Чӑвашстат ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫ укҫи 18% ӳснӗ, медицина ӗҫченӗсен Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 14% ларах, культурӑпа спортра 16% ҫурӑ хӑпарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра ӗҫ укҫи парӑмӗ те ӳснӗ. Утӑ уйӑхӗнче пирӗн ҫынсене 7 миллион та 200 пин тенкӗ тӳлесе татайман. Ҫурла уйӑхӗнче вара шалу парӑмӗ 19 миллион та 600 пин тенке ҫитнӗ. Атӑл леш енчи ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетмелли ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Сахал мар тунӑ. 1050 гектар ҫӗр лаптӑкне йывӑҫсем лартнӑ, анчах ҫитес ҫулсенче тата нумайрах ӗҫлемелле пулать. Ҫурҫӗр енчи ялта тӑватӑ ҫул каялла питӗ пысӑк пушар пулнӑ. Вӑл тавралӑха пушатса хӑварнӑ. Хальхи вӑхӑтра специалистсем таса хирте ятарлӑ йывӑҫ ӑшлӑхӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Вӑхӑт иртсен вӗсем ҫӗрмелле. Унтан ҫав вырӑнсенче ҫӗнӗ йывӑҫсем шӑтса тухмалла. Ҫулҫӑллӑ вӑрман малашне тавралӑха вутран хӑтарӗ. Халӗ эпир ҫуннӑ вӑрман вырӑнӗнче тӑратпӑр. Ҫак вӑрмансене пирӗн тепӗр ултӑ ҫултан вӑрман тумалла. Ҫавӑн валли пирӗн халь питомникра эпир пулса куртӑмӑр. Унта ӳстереҫҫӗ калчасем, вӑрман хыр калчисем. Вӑл калчасене ҫуркунне лартатпӑр эпир ҫак ҫуннӑ вӑрмансенче. Халь ҫак вӑрман ӳстерес тесе ҫуннӑ йывӑҫсене ҫакӑн пек касса вырнаҫтарса ҫавӑн пек валсене хураҫҫӗ. Вӗсем хушшинче вара сухаласа, трактор плугипе сухаласа, йӗрсем хӑварса, ретсем туса ҫавӑнта вӑрманне лартатпӑр. Атӑл шывӗн сулахай енне пӗтӗм республикӑран тӗрлӗ йывӑҫ тӗммисене илсе килеҫҫӗ. Пушар хыҫҫӑн Шупашкар вӑрманлӑхӗн питомник ӗҫне те ҫӗнетсе яраҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫал кӑна питомникра 600 пин ытла ҫамрӑк хыр ӳстерме палӑртнӑ. Ҫак йывӑҫсем кӗркуннех тӗрлӗ вӑрмансене куҫӗҫ. 2011-2013 ҫулсенче пурӗ пӗрле ҫунӑк вырӑнсене, лаптӑксене тасатмашкӑн 51 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак 51 миллион тенкӗрен вӑл 47 миллион федераци бюджетӗнчен тата 4 миллиона яхӑн республика бюджетӗнчи укҫасем пулчӗҫ. Кӑҫал вара кӑҫал 21 миллион тенкӗ федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Ҫак укҫана пула татах 800 гектар ытла ҫунӑк лаптӑксене тасатасшӑн. Паянхи кун вара пурӗ пӗрле 5561 гектар ҫунӑк лаптӑксене тасатнӑ, вӑл 83% пулать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫакӑн евӗр ҫамрӑк хырсем чечек пекех питӗ черченке. Вӑрманҫӑсем хӑйсен хушшинче ҫак питомнике йывӑҫсен ача сачӗ тесе ят панӑ. Симӗс пепкесене пӗрмаях пӑхса тӑмалла. Енчен те вӗсене ҫителӗклӗ сӑнамасан йывӑҫ вилет. Вӑрманҫӑсем мӗнле йывӑр пулсан та пурпӗрех ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхне пула Атӑлӑн сулахай енӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн ешерсе пырать. Ҫул вӗҫлениччен кунти ҫунса кайнӑ вӑрманлӑха тасатса пӗтерме тата 500 гектар ытла вӑрмана ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Ҫак пысӑк ӗҫ валли хальхи вӑхӑтра йывӑҫсен ача сачӗнче чӑрӑшсем ҫитӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансене пырса тивекен хыпар ку. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗсен социаллӑ пакет пирки пӗлтерӗшлӗ ыйту татса памалла. Е ҫӑмӑллӑхсене суйласа илмелле, е укҫан илмелле. Калӑпӑр, ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракан ӑна хальхи вӑхӑтра укҫан илет. 2015 ҫултан тӳлевсӗр эмелсем илес тет пулсан унӑн пенсин фондне ыйтса хут ҫырмалла. Енчен те ҫаплипех хӑварас тет пулсан унта каймалла мар. Паянхи куна Чӑваш Республикинче федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен 92 проценчӗ вӗсене укҫан илет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тулли соцпакет перекеллӗ мар тесе 3000 ҫурри ҫын заявлени ҫырнӑ. 300 ҫын вара социаллӑ пакета тавӑрма шутланӑ. Соцпакет виҫӗ пайран тӑрать. Эмел, санаторипе курорт тата транспорт пайӗсенчен. Тулли пакет хакӗ уйӑхне 891 тенкӗ те 63 пуспа танлашать. Ҫав шутра врач ҫырса панӑ рецептпа тӳлевсӗр эмел илмелли пайӗ 679 тенкӗ тӑрать. Санатори путевки илмелли 105, транспортпа ҫӳремелли 97 тенкӗ те 53 пус. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 108 000 ҫын федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курать. Ҫав йышран 88 пинӗ инвалидсем. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен йышӗнче ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫине тата ҫар хирӗҫӗвӗсене хутшӑннӑ ҫынсем, вӗсен тӑлӑх мӑшӑрӗсем тата ытти хӑш-пӗр категорисем кӗреҫҫӗ. Пирӗн информаци политикин министерстви Раҫҫей почтин Чӑвашри филиалӗпе пӗрле Чун-чӗререн ятпа маркӑсӑр открыткӑсен конкурсне йӗркелесе янӑ. Эсир те хӑвӑр ӳкерчӗкӗрсемпе ӑмӑртӑва хутшӑнмашкӑн пултаратӑр. Сирӗн ӗҫӗрсене Шупашкарти Ленин проспекчӗн иккӗмӗш ҫуртӗнче вырнаҫнӑ Раҫҫей почтин филиалӗнче кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ хуламӑр кӗҫех 550 ҫул тултарать. Паллах, хулара пурӑнакансем ҫак уява тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей почти те Шупашкар юбилейӗ тӗлне ҫынсене парне тӑвасшӑн. Чи хаклӑ парне вӑл алӑпа тунӑ япала. Пӗлтӗр ҫынсен ӳкерчӗкӗсем тӑрӑх тунӑ открыткӑсен пӗрремӗш ярӑмӗ тухнӑ пулнӑ. Кӑҫал ҫав ӗҫе йӗркелӳҫӗсем анлатма шут тытнӑ. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗн общество ҫыхӑнӑвӗсен пайӗн пуҫлӑхӗ Оксана Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, малтанах Шупашкар хулине сӑнланӑ фотосене пухнӑ, унтан ӳкерчӗксем ҫине куҫарнӑ. Чи илемлӗ ӳкерчӗксене суйласа илме вара ятарлӑ конкурс хатӗрлеме шут тытнӑ. Пӗлтӗр хулара пурӑнакансем ӑмӑртӑва хастаррӑн хутшӑннӑ. Почтӑн филиалне 1000 ытла ӳкерчӗк килнӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшне ҫеҫ суйласа илнӗ. Ҫынсем шӑп та лӑп ҫав открыткӑсене кӗске вӑхӑт хушшинче туянса пӗтернӗ. Почтӑра ӗҫлекенсем кӑҫал та ҫав йӑлана тӑсасшӑн. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗпе пӗрле ӗҫлесе сутӑва пӗрремӗш открыткӑсем тухнӑ ӗнтӗ. Вӗсем ҫинче Чӑваш Енри чи илемлӗ вырӑнсем, архитектурӑллӑ палӑксем, халӑх историне сӑнлакан объектсем. Конкурс малалла тӑсӑлать. Республикӑра пурӑнакан кашни ҫын Шупашкар хулин хӑйнеевӗрлӗхне сӑнласа хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарма пултарать. Тен, тӳресем сирӗн ӗҫӗрсене килӗштерсе Раҫҫей почти кӑларакан открыткӑсем ҫине куҫарӗҫ. Конкурс йӗрки тӑрӑх ӳкерчӗксене чӑваш халӑхӗн колоричӗпе хайласан аван. Унсӑр пуҫне кӑҫал ӑмӑрту темиҫе номинаципе иртет. Пӗтӗм тӗнчери ваттисен кунӗ ячӗпе эсӗ пӗччен мар. Шупашкарта ирттерекен Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума халалласа Анне кунӗ ячӗпе «Анне, эпӗ сана юрататӑп» тата ыттисем те. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, малашне ҫакӑн евӗр открыткӑсене кашни уяв валли хатӗрлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова. Чӑваш ачисем тӳпене туртӑнаҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳллӗ ҫар летчикӗсене хатӗрлекен Сызраньти училищӗн алӑкӗсем пирӗн ентешсемшӗн яланах уҫӑ. Кунта нумай паттӑр чӑваш хӑйӗн ҫарти биографине пуҫланӑ. Тинтерех пирӗн курсантсем ҫӗршыв умӗнче тупа турӗҫ. 2008-мӗш ҫултан тытӑнса Раҫҫейри Афган вӑрҫин инваличӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев кашни ҫулах чӑваш каччисене хӑй вӗренсе пӗтернӗ Сызраньти училищӗре экскурси ирттерет. Летчик пулас текенсен шучӗ вара ҫулсерен ӳссе пыни ӑна чунтан савӑнтарать. Паянхи куна вот паян халь присягӑна тытрӗҫ 12 чӑваш ачи. Ҫав шутран каласан мӗн пирки каласшӑн? Кашни ҫулах хытӑ кӑшкӑрса калас килмест, кашни ҫулах кӑтартать ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫичӗ ача кӗчӗҫ, кӑҫал 12. Ашшӗ-амӑшӗсене питӗ килӗшет, курса, ыйтса пӗлсе ӑнланаҫҫӗ. Вӗсен ывӑлӗсем штат кӗнине, вӗренме килнине хӑйсем курса курнипе ӑнланчӗҫ. Чӑнах та ӗнтӗ ҫамрӑксене ҫав ҫар офицерӗ тата вертолетҫӑ професси кирлине вӗсем ӑнланчӗҫ. Чӑваш каччисем сӗм авалтан паттӑрлӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Ентешсем салтакра та хӑйсен тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫласа пырасса ашшӗ-амӑшӗсем чунтан шанаҫҫӗ. Савӑнса тӑрас килет ачашӑн питӗ вӑйлӑ. Мӗнле калас, хамӑр тӗртсе тытса пынипе кӑна мар, хӑйсем шухӑшлани, хӑйсен вырӑсре те вӗренме кайма совет панӑ вӑхӑтӗнче. Вӑл ҫакна йышӑнса илчӗ те ӗнтӗ. Атте-аннен чӗри все равно ӗнтӗ пӑртак ачасене 17-ре кӑна йывӑртарах пуль тесе шухӑш пур. Ну, хӑйсем йышӑнса илнӗ, хӑйсем пултараҫҫӗ, значит, ман шанчӑк та пур. Вертолетпа вӗҫекен пилотсене вӗрентекен Раҫҫейри пӗртен-пӗр аслӑ шкултан Чӑваш Енри чылай ҫын аслӑ пӗлӳ илсе тухнӑ. Кунта чи чӑтӑмлисене ҫеҫ суйласа илеҫҫӗ. Каччӑсен тарӑн пӗлӳпе, ҫирӗп сывлӑхпа уйрӑлса тӑмалла. Эпир вӑтӑрӑн пулнӑ. 30 ачаран 15 ача кӑна кунта кӗме пултарчӗ. Мӗн хавхалантарчӗ сана? Вот пӗрремӗш учитель сан кам ҫакӑнта килме сана сӗнчӗ? Матвеев Геннадий Петрович. Икӗ ҫул каялла Канашри виҫҫӗмӗш шкула килнӗ экскурсипе. Ҫав кунне ман питӗ вара питӗ ку училищӗне вӗренме кӗрес килсе кӗрес килчӗ. Вӗҫес килнӗ. Вӗҫес килет. Вӗренес килет. Ҫын пулас килет. Ҫын пулма кунта вӗренме килнӗ. Ҫирӗп йӗрке, дисциплина, ҫӗнӗ юлташсем. Ку вӑл чӑн-чӑн ҫар. Ҫамрӑксен вара вӗренмелли пайтах-ха. Техникӑна алла илмелле, тӳпене хӑнӑхмалла. Присяга тытнӑ хыҫҫӑн пулас офицерсене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем, тӑванӗсемпе юлташӗсем ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов. Хаклӑ ентешсем, пирӗн кӑларӑм паян ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.